Haino hai belai kheno uanamasingsa patimung patikha Mongia kaming lahar, Assam Agartala laharo patimung. Maruti Suzuki bai truck malkhung dadak sidak thutaima bai khoroksa belai kheno sak dukhu mankha. Maruti Suzuki malkhung number wngkha TR01Z0417. Truck malkhungni number wngkha SP72C2412. O number kainwi no borok khoroknwi no dadak sidak thutalaima bai Maruti Suzuki ni khoroksa chalogwi phainai Tiprasa belai kheno sak dukhu mankha. Bini mung Jiten Debbarma, Mongia kamini no hinwi koktwmao saimankha. Patimungno khwnaui logi logino Teliamurani hor bwtharnai Bir India patimung thaio phai sophaikha. Patimung thaio phai sophaimani yagulo koktwma thumnairok bai swngjak phuru truck malkhung chaloknai bono nude nukha, bo biyang thangkha hinwi swngphuru borok saui khwnarikha. Truck malkhung chaloknaino nukliya, phiyaba nukliya manwino truck malkhung mothornai eba chaloknai bo truckni bakhlai kharkha hinwi koktwmao saimankha. Phiyaba tabuk bwskangni salo o patimungno twiwi bobo hai Assam Agartala lahar kasujakno, abo da kasujakya da wngno, abo tabuk kaming amchaini lukurok naharlaijak eba Mongia kaming amchaini lukurok abo tabuk naisinglaijak. Bwskangni salo patimung patiwi phano mamung tongo, o sak dukhu manmano twiwi eba bada banchino bada banchiya thwi thangkha hwnkhe to teibo bipodno wnglainai. Aboni bagwino tabuk bwskango bobo hai patimung patino tabukbo saimanya kho. Mongia kamini siming chini Kok TV ni koktwma thumwi rohornai Olen Debbarmani report, chini Kok TV. ও, আমরা তেলিয়ামুড়া মুঙ্গিয়াকামিতে একটা অ্যাক্সিডেন্ট খবর পাইয়া আমরা ফায়ার সার্ভিস আইছি। আইয়া এখন দেখছি একটা ট্রাক গাড়ি, একটা মারুতি গাড়ি মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। তো এখানে যারা আসলো তাদের কাছ থেকে শুনলাম মারুতি ড্রাইভার নাকি আহত হয়েছে, উনারে হসপিটালে নিয়ে গেছে। কয়জন ইনজুর হয়েছে? একজনের কথাই শুনলাম, একজনকে নিয়ে গেছে। নাম কি? নাম হচ্ছে জিতেন দেববর্মা, 40 বছর বয়স। বাড়ি কোথায় তার? বাড়ি মুঙ্গিয়াকামি। আর ট্রাকের ড্রাইভার কোথায় গেছে? ট্রাকের ড্রাইভারের খবর আমরা জানি না।